Bonjour, bonjour à toutes. Koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir, mé osi kontantman dan kèr ke mi rotrouv azot atèr la pou parl de la kuizine nout péi, sak nou manz souvan isi. Alor, nou va fé in ri shofé trè fasil. Sé in rosèt, bin, sa sé pou bann demoun lé plito sélibatèr, ou sinonsa, kan i sort travay, la poin tro tro le tan de fé kui manzé. Alor, pou sa, i va faloir anou dé zoignon vèr ke nou va koupé an morso, an bizo de 3 a 4 santimèt, konmsa la. Alor nou, du sèl, du piman, vinèg, de ri de la vèy si zot néna, anfin, nou osi dé zoignon vèr. É sé in repa ke demoun té i manz le matin, gran matin, avan d'alé travay, té i fé in ti ri shofé avèk, soi avèk le rès kari té lavé dan la marmit, kari la vèy, ou sinonsa té i fé avèk bann zèf ke zot lavé dan zot poulayé. Alor, nou mèt a shofé de luil dan in marmit, é kan luil la fini bien sho mèm, nou azout dé zèf. Alor, dé zèf, sé pou in sèl pèrsone, in, avèk anviron 150 gram de ri, de ri shofé, de ri la vèy, in, ke zot la fé kui. Mé zot i pé fé osi avèk le ri ke zot la vien fé kui. Mé pou sa, i fo lésé repozé in ti pé, sinonsa li vien in ti pé an kol, in, dan la marmit. Luil, i fo mèt an konsékans, in, anviron 2 kuiyèr é dmi. Kan lé zèf, zot la fini mèt ali a kuir, zot i azout prèsk tout de suit lé zoignon. Fo pa lès frit konm in omlèt, mé tou sinpleman, konm zot i voi, tourn ali, mélanz ali bien, parske sé in afèr va kui avèk le ri an mèm tan, avèk la shalèr ke va dégazé dan la marmit. Alor, nou azout osi le piman é le sèl. Na demoun i azout in ti morso zinzanm andan, ou sinonsa, i azout, bin, du konbava. Moin, mi azout pa sa. Moin, mi fé ali de fason sinp. Alor, kan tousa la fini mélanzé andan, nou pran le ri ke nou azout dan la marmit é nou tourn ali ti dousman a fé asé vif kanmèm. Alor, nou pran nout tan, in, pou fé sa. Sé in rosèt lé vréman pa long a fèr. An 3, 4, mèm 5 minit a pé pré, si tout lé zingrédian lé paré, zot i pé avoir zot pla pré a èt konsomé. Ladan, zot na biensir dé zèf, na dé protéine dedan, zot na du ri, sé in fékilan, ou na dé zoignon ke lé bon pou la santé, tousa. Ou na du piman é du sèl, é lingrédian ke nou va mèt an plis, sé du vinèg. Kan tousa la fini bien kui, lé zoignon vèr i komans a tonbé dan zot ri. Zot va azouté in pé de vinèg de vin andan. Si zot na sitron, si zot i èm sitron, zot i mèt in sitron, in moitié d'in sitron andan. Sinonsa, zot, dan tan lontan, té i mèt bann sitron galé ke lavé dan fon la kour, sinonsa bann fèy konbava ke lavé, lé jan té plant dan zot kour. É pou fé in ti parantèz, le konbava, avan, dan tan lontan, té i manz plito lé fèy parske lavé poin takon lo pié konm koméla, é lé jan té i itiliz plito lé bann fèy de konbava. É kan lété la sézon, biensir, té i ansèrv le bann frui. La rosèt la fini, mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi di azot, tienbo séré, larg pa, ni artrouv pou la proshèn foi.